Nie. Dokiż je to tak wiele nerodnych, albo z milką. A když ja czytam tych starych, kiż nie są na żadną szulu chodzili, kiż nie są mieli żadne wykupwanie, żadnych uczerów, kiż to sami ze siebie pisali, każ Paweł Grölich a tak, to ja niky mi żel a me boli, jak co z tej zapszczyny obkadza. A nasza Krystyna, ta je prawa, ona skoro te nowiny odskaza. Ale wasza czeta Angela, to sam ja już opowiadała, tam w nowinach nie tu zmilk, a to ona prawie, to so ja jeszcze ani doladała nisem. To nie, dokiż my na tym poludziewali, a nasze dzieci są też jaradere dolnie serbskie prajene odkupowane w tym smysle. To pitno, ale wusy to ani nie pitno. To nie jest tak zle.